ya guys ya. Tadi 20,5%. Jumlah 2. Yuk. Anak kucing. Tanggung. Tahu. Apa? Tunjukkan, aku akan mendukungmu. Jangan mendukungku lah. Aku tuh adalah aku tuh bukan Vin, tapi aku NOOC. Apakah itu teman-teman? Ya, tepat sekali. Enggak. Noob. Aku tahu ini. Kok kamu kok pintar sih? Makanya diperhatikan, suaranya didengerin, masa telinga aku ditinggal. Gimana tak tinggal? Jadi pasang lah, pakai baut. Sakit tau. Kan meow loh. Meow ini. Nah, yuk Aku ikut. kayaknya ya guys ya. Aku pengen ikut sama merah ikut. Kabul, yes. Kabul. Udah 15 poin. 11 poin. Oke. Yuk. 3 poin. 2 poin. Wah. 6 poin. 1 poin. Oke. Yuk. 1, 2, 3, 4. Yes, bukan Apa lu? mata balu. Ini mana lo potong. Kecil. Minion. Aku minion. Oh, gede. Jumbo. Aku minion. Wah, kokku bisa kokok. Iya bisa. Hah? Mamanku. Sana. Mamu dulu. Waduk. Apum. Gede. Jumbo. Yes, jumbo. Aku 13 menang. Jumbo. Ini guys, coba ulang lagi ya guys. Tadi aku mau kalah ya kita sama tim Pink sama Ido ya guys. Tapi keajaiban keluar. Wow. Dari kotak yang apa itu? Apa sih? Spiderman. Alah, nggak benar itu. Aku lupa. Keajaiban tadi keluar ya guys kan. Kotak warna kuning ya guys ya. Yang tanda tanya gitu ya guys. Ikut dong. Aku mau sama kamu. Pelit. Udah deh. Sur. Dan sana. Oke. Ini dulu. Astagfirullah. Astaga. Diam dulu. Dan jelas-jelas Sinyalnya aneh. dan sinyal itu kan. Yalah, sinyalnya muter-muter. Makan tangannya sulit gitu. Tapi hampir loh. Elek.
bom. Ayolah, Wifi. Oke. Ayo Wifi dapat dulu. Ya. Oh, habis miring. Pemenang player ini 303 ya guys. Aku player M. Yuk. Lanjut. Sampai meledak. Sampai kardusnya. Lala. Aku tidak mau meleduk. Meleduk kekasihan, ya Allah. Alah. Boom. Yeay. Kapalku jadi ireng. Kapalku loh. Kapalku wes bocor. Les 4. 14 Terima kasih. Tembak si hijau. Terima kasih sing gundul. Tembak si biru sih buta. Gak ada rambutnya, gak tumbuh-tumbuh. Selama 55 tahun. Enggak, sampai hari kiamat loh. Ayo mau tembak merah. Tembak hijau, tembak pink. Tembak hijau. Tembak pentol. Tembak konsen. Iya, aku yang jadi pemimpin. Tembak pentol. Tembak timku semua. Tembak timku. Tembak pentol. Sampai apa ya? Sampai hari kiamat. Bukan. Tembak pentol. Aku tahu. Tembak pentol sampai pentolnya gosong. Sampai busuk. Oke, tadi guys, aku tadi 141 tambah 400 berarti berapa? 141. Ya, jawaban tepat. Tanganku. Tanganku Tanganku. Tanganku beku. Karena gini-gini sanksi. Ini Bang. Wadah. Aku dapat poin Tangan kiriku kayak gitu. Patah tulang. Oke, yuk. Bang. Oke. Bang. Bang otang. Boom. Abangku itu kok. Masih kayak ada santan ya. Terus tenggelam. Alah, kapalku bocor. Kapalku loh. Gara-gara si Pac-Man. Gara-gara Apa tadi? Gara-gara si perkecil. Halo. Boom. Menang. Ternyata guys, kalau tank ini kita ada 2 tembakan ya guys ya. Dan pertama kali kanan dor, kiri habis itu kiri dor, gitu guys ya. Keren. Oke, sampai sini tolongannya ini kan. Bye bye, kita akan kembali ke video selanjutnya. Bye bye. Jangan lupa subscribe dan like sepanjang mungkin sampai meledak. Sampai Oke. ada emoji ya. Oke, bye bye.